Chapten Davies, a chitha wedi treulio'ch oes ar y môr, mae'n siŵr fod na lawer o ofergoelion ymhlith morwyr a morio fel cyfryw. O, mae'r Ofergoelion ynglyn â'r môr yn niferus dros ben. Un Ofergoel oedd, pan o'n i'n ifanc, rai morwyr yn cario placenta neu frych, fel y gelwyr yn Gymraeg, sef y bag fydd oedd i amgylch babi pan bydd yn cael ei eni. Oedd y traddodiad oedd, fi as yn neb yn boddi tra'n cario un o'r ein i feddiant. Diddorol iawn. Oeddech chi'n dangos i mi chydig y funudau nôl y mispa brooch yma. Fyddech chi'n gystal? O, hwn? Ie. Wel, fel ydych chi'n gweld, M-I-S-P-A-H. Mae yna hanes beibledd i hwn, newn ni ddim mewn i hynny. Ond oedd morwyr yn ei gario, ac ei gwragedd a'i cariadons hefyd, mae'n debyg yn cario'r un bathodyn yn ei carchrefi, fel tynged o lw y buasent yn ffyddlon i'w gilydd tra yn ei absenoldeb. Wel, diddorol iawn. Oedd yna rhyw ofergoel arall o gwbl? Wel, ofergoel diddorol oedd y ffaith nawr, oedd ddim morwyr yn hoffi yn rhyfedd iawn gael offeiriad neu pregethwyr, os mynwch chi, ar fwrdd y llong. Fel pasyn fel ymdeithiwr. Holy Joe fi as yr un, ni'n cael ei galw. Ac oedd pawb yn edrych megis dros i ysgwydd arno nhw, yn suspicious. Ac y credo oedd, os biasau'r reini yn y llong, neu un ohonyn nhw, bias yn asiwr o fod rhyw anffawd cyn biasau'r fordaeth drosodd. Wel, diddorol iawn. Wel, dyna 3 ofergoel. Oedd yna rhyw draddodiad o gwbl? Traddodiad sy'n cael ei harfer o hyd yw'r seremoni o fedyddio morwr ieuenc pan yn croesi'r cydedd am y tro cynta. Ac hefyd ambell i ymdeithwyr os bydd e'n dewis. A beth oedd eich gwaith chi fel capten yn y cyswllt yma? Wel, yng ngwaith pwysicaf wy'n meddwl oedd gofalu fod yr liquid refreshment yn rhedeg yn lled rhydd. Oedd yn lubricadio pethau'n go dda. A wedyn, yn yr hwyr, oedd na gyngerdd yn cael ei gadw. A fydd byddiasau pob ymgeisydd llwyddiannus yn cael ei certificate ei fod wedi mynd trwy'r orchwyl yn ddiogel a dianab. Wel, diolch yn fawr iawn, capten. Diolch yn fawr iawn i chi.